Hoolimata linnamaasturite alastamatust pealetungist pole see suutnud kõigutada enim müüdud BMW mudelit troonilt. Muidugi mõistan tegemist kolmanda seeria Bemariga, kelle 2019. aastal ilmavalgust näinud põlvkond on tänaseks üle elanud mudeli uuenduse. Õnneks pole BMW talle külge pookinud neid Citroenilt inspireerituid esitulesid ja neerusid, mida on võimalik näha lausa kosmosest. Seega ka nüüd ei pane selle kolmanda seeria disain andunud BMW fänne taatse kasuks otsustama. Tere tulemast taas kord kaas elama naisluksuri proovisõidule. Disain näeb tal muidu üsnagi sarnane välja, aga universaalil on 500 liitrit pagasrumi mahtu ja pistikhübriidil 410 liitrit ja sedaanil 480 liitrit, aga ikkagi on seda oma mitukümmend liitrit rohkem kui ükskõik millisel rivaalil. Tagumine elektriline, siis pagasrumi luuk on juba standardist, tal universaalil saab avada pagasrumis ka lihtsalt seda külje tagaakent, mis teeb eriti lihtsaks mingite asjade sinna sisse loopimise. Jalaruumi on tal piisavalt nii universaalil kui ka sedaanile, aga natukene halb on see, et suur kardaani tunnel on ja selle tõttu on keskmisel reisel seal natukene ebamugavam BMW sõidurõõmu nautida. Disain näeb tal muidugi vägagi hea välja ja täpselt selline nagu kolmene olema peab. Interjööris on nüüd aset leidnud sellised muutused, et sinna on kolinud ka kaks suurt ekraane, 12,3 tolline ja 15 tolline multimeedia ekraan, mis mõjuvad seal natukene tõesti võõrkehana, kuigi nende graafik on täiesti viimase peal ja materjalid on seal üldiselt teada, aga palju kõva plastikut on sinna ära eksinud ja sõidurežiimide valik on ja seda ekraani saab juhtida ka e-drive'i valitsejaga, aga paraku on sinna multimeedia ekraani ära kadunud ka kogu kliimapaneel, mis teeb kliima kasutamise ka üsna ebamugavaks. Ja noh, tõesti, minule see suur ekraan kuidagi ei meeldi ja see sobib rohkem mingitesse ägedatesse BMW-de võibolla maasturitesse. Mootorites, kui sa võtad endale ikkagi 3-liitrise rida 6 mootori, pead sa juurde saama endale ka 8 kilovatt-tunnis elektriajami, aga saadaval ta tagaviolisena või juurde makstes nelikviolisena ja mootorivalikusse suhteldume me nüüd. Bensiinimootorit tal 1,8 liitrine 115 kilovatti ehk 150 hobujõudu ja on tal 8,6 sekundit jõuab ta 100 ja 7 liitrit tarvitab ta 100 või siis on 2 liitrine bensiin 135 kilovatti ehk 180 hobujõudu ja tema võtab 7 liitrit 100 ja jõuab 7,5 liiges sekundiga 100 tunni kiiruseni või 2 liitrine turbopeet bensiinimootor 215 kilovatti ehk 292 hobujõudu ja 5,8 sekundit ka ta jõuab 100 ja anda ka pistikhübriid, mis tagab selle üsnagi hea kütuse kulu. Või siis 3-liitrine nelikvioline 370 hobujõuline bensiinimootor, mis jõuab 4,4 sekundiga kõigest 100 ja kasutab ikkagi 9 liitrit 100. Diislit põletavad tal 3-liitrine nelikvioline diiselmootor, mis avab endas 250 kilovatti 340 hobujõudu ja 4 sekundiga jõuab see kõigest 100, mis on ikkagi päris hirmu äratav ja võtab ta 6 liitrit 100 või siis 2-liitrine diiselmootor 140 kilovatti ehk 90 hobujõuline on tal tõesti see 2-liitrine diiselmootor või siis olemas veel 3-liitrine rida 6 diiselmootor 280 hobujõuga ja võtab ta 7 liitrit 100. Tema hinnakiri algab 45,000 eurot, mis on ikkagi omajagu kallim kui vanasti oli ja lõppe 60,000 euro juures, mis teeb ta
üle 10 000 euro kallimaks kui A4, aga A4 pärineb juba 2015. aastast ka, nii et leidke see lisaraha kusagilt üles ja minge soetage endale kuhjaga sõidurõõmu ja tagagi rohkem mootorivalik kui võimalus. Nii et tõepoolest kolmas sirja, võib-olla oleks ta võinud jätta kusagile riiulisse need viimati suured ekraanid, aga kõik muu on täiesti viimase peal, nii nagu olema peab otse Baieri mootoritehases. Selline oli sellekordne naisluksri proovisõite, meie teiega kohtume juba järgmisel nädalal, seniks kohtumiseni ja liigelgi ikka turvaliselt.